Türkiye, 2003'ten günümüze ormancılık, su ve meteoroloji alanlarında muhteşem yatırımlara, sıra dışı projelere imza atıyor. Orman ve Su İşleri Bakanlığı olarak son 14 yılda suyla alakalı 6447 tesisi ülkemize kazandırdık. Bu tesislerin 423'ü baraj. Deriner, Ermenek ve Çine Adnan Menderes gibi Türkiye ve dünyanın en büyük barajlarını hizmete açtık. Bereket burada. Birilerinin petrolü var. Biz de artık su akar, Türk bakar diyorlardı. Şimdi ne diyoruz biz? Su akar, Türk yapar. Cumhuriyet tarihinin en büyük sulama projesi Gölsu'nun ikinci safhasıyla 1071 gölet daha inşa ediyoruz. 2003 yılında sulamaya açılan arazi 25 milyon dekarken 64,3 milyon dekar arazimizi suya kavuşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hizmete aldığımız tesislerle 42 milyon insanımıza ilave içme suyu ve kullanma suyu sağladık. İstanbul, Ankara, İzmir ve Konya'nın 2071 yılına kadar olan içme suyunu temin ettik. Asrın projesi olarak da adlandırılan su temin projesiyle Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne içme suyu götürdük. Çevre dostu HES'lerle kendi enerjimizi üreterek yıllık enerji üretimimizi 26 milyar kWh'den 94 milyar kWh'e çıkarttık. Bölgesel projelerimiz olan Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz, Orta Anadolu, Batı Karadeniz, Marmara, Trakya, Ege, Akdeniz, Konya Ovası gelişim ve kalkınma projelerimizin çalışmaları aralıksız sürüyor. Ağaçlandırma çalışmalarımızda da rekorlara imza atarak 3 milyar 750 milyon fidanı toprakla buluşturduk. İnsanları şehir hayatının yoğun stresinden kurtarmak ve tabiat sevgisini canlandırmak maksadıyla 145 şehir ormanı, arıcılığı ve organik bal üretimini desteklemek maksadıyla da 329 bal ormanı kurduk. Milli park sayımızı 42'ye, tabiat parkı sayımızı ise 213'e yükselttik. Türkiye genelindeki otomatik meteoroloji gözlem istasyonu sayısını 31'den 1674'e çıkarttık. Bu yatırımlardan tarihi boyunca kültür ve medeniyetin dünyaya yayıldığı yer olarak kabul gören Peygamberler şehri Şanlıurfa'mızda nasibini aldı. Kurtuluş Savaşı'nda gösterdiği başarıdan dolayı 1984 yılında Şanlı unvanını alan misafirperver ve yiğit insanların şehri Şanlıurfa'ya son 14 yılda 34 milyar liralık muazzam bir yatırım gerçekleştirdik. Rekor 4 milyar 915 milyon liralık yatırımla bakanlığımıza ait. Son 14 yılda hizmete aldığımız içme suyu temin tesisi ve ishale hattıyla Şanlıurfa'mıza yıllık 197 milyon metreküp içme suyu temin ettik. Siverek, Külhan ve Viranşehir Nohutlu barajlarının yanı sıra 4 gölet inşa ettik. Toplam 7 baraj ve göletin inşaat çalışmaları da bütün hızıyla sürüyor. 4 gölet ise plan ve proje safhasında. Dev ana kanalları tamamlayarak şebeke inşaatlarını hızla gerçekleştiriyoruz. Hizmete aldığımız 46 sulama tesisiyle takriben 2 milyon dekar araziyi sulamaya açarak çiftçilerimize yıllık 800 milyon lira gibi rekor seviyede bir zirai gelir artışı sağladık. Tamamladığımız 13 dere ıslahıyla da Şanlıurfa'mızı taşkın zararlarından koruduk. 23 milyon fidanı toprakla buluşturduk. Viranşehir ilçesi Karınca köyünde bal ormanı tesis ettik. Gelir getirici tür ağaçlandırmaları yaptık. Tektek Dağları Milli Parkı, Gölpınar Tabiat Parkı ve diğer korunan alanlarımıza gözümüz gibi baktık. Yaban hayatını muhafaza ve geliştirme çalışmalarımızı bütün hızıyla sürdürdük.
tesis ettiğimiz biri havaalanı, toplam 16 otomatik meteoroloji gözlem istasyonunun yanı sıra kurduğumuz meteoroloji radarı ve yıldırım tespit ve takip sistemi ile de hava durumu bilgilerini vatandaşlarımızla anlık ve doğru bir şekilde paylaştık. Bunlarla iktifa etmedik. Şanlıurfa'mıza ne yapsak az diyerek 97 milyon liralık 7 müjdeyle daha geldik. Bu müjdelerle 32 bin dekar araziyi daha sulayacak, Şanlıurfa Şehir Ormanı ve Hilvan Karacur'un mesire yerini tesis edecek, Harran ve Siverek'te birer otomatik meteoroloji gözlem istasyonu daha kuracağız. Şanlıurfa'da destan yazmaya devam ediyor ve bugün de aralarında Şanlıurfa'da sulamaya büyük katkı sağlayacak, 220 bin dekar araziyi suyla buluşturacak, Viranşehir Pompaj Sulaması 1. kısmıyla Siverek ilçesinin içme suyu problemini kökünden çözecek isale hattı ve arıtma tesisiyle Şanlıurfa'nın hasretle beklediği Birecik Karakız Barajı ve sulamasının da yer aldığı toplam 764 milyon lira maliyetli 12 tesisin temelini atıyoruz. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Başbakanımız Binali Yıldırım'la Orman ve Su İşleri Bakanımız Profesör Doktor Veysel Eroğlu önderliğinde Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana yapılan yatırımlardan daha fazlası son 14 yılda yapılarak hayal bile edilemeyen projeler gerçekleştirildi. Yaptığımız bütün bu yatırımlar Türkiye'mize ve Şanlıurfa'mıza hayırlı olsun.